Nú svolítið að fara í fyrirsögn númer 2. Þar frétt af RÚV síðan í gær. Það lögreglan komið með gögn frá RÚV en ekki tekið skýrslur. Þetta sem sagt lögregluembættið á Suðurlandi sem fékk það verkefni að rannsaka svokallaða PPP-mál sem hófst á þessu sinni í Kveik og Kastljósi og RÚV og þetta auðvitað einstaklega hentugt þar sem lögregluembættið á Suðurlandi því stýrt af lögreglustjórunum Grími Margeirssyni sem mjög góðu vinur Gríms Grímssonar lögreglumanns sem inni í miðjunni á þessari PPP-rannsókn svo má segja og þessi lögreglufulltrúi þarna Jón Gunnar Þórðarson yfirlögregluþjónn á Suðurlandi auðvitað góður félagi þessara manna líka en það sem að gerast þarna að lögreglan á Suðurlandi hefur fengið afrit af gögnum RÚV í tengslum við rannsókn hennar og umfangsmiklu gagnastöld úr kærum sérstaks saksóknara og njósnum fyrir rúmum áratug en engar skýrslur hafa verið teknar í málinu. Þeir eru bara búin að taka þau gögnum frá RÚV. Það talaði að þetta sé bara svívirðilegt skandalmál og mjög alvarlegt en samt ekki farið til dæmis bara heim til Jóns Óttars sem andlag þessara rannsóknar og farið og bara sparkað upp hurðina hans og teknir harði diskar eða tölvur eða neitt það við liggur ekkert á því ég veit að það ekkert búið að tala neitt við Jón Óttar ég kannaði það og samt láta menn eins og þetta sé gríðarlega alvarlegt auðvitað ef þetta væri tekið eða væri áhugi til að taka þetta föstum tökum þá hefði verið farið til Jóns Óttars áður en Kveiksþátturinn fór á loftið því að Kveikur ræddi auðvitað við lögregluna og bara þetta undir áður og þá hefði þeir náttúrulega að fara bara strax í það að ná í tölvur hjá honum hinum látna Guðmundi Hauki það er gögn heima á honum að mér skilst hjá ekkjunans það einhvern veginn algjört áhugaleysi og greinilegt að lögreglan á Suðurlandi að það virðist allavega að vera svo að með því að láta lögreglan á Suðurlandi fá þetta þá sé svona með hendugum hætti verið að kæla málið láta fyrir næstu jafnvel og eins og Grímur Grímsson sagði þegar ég hringdi hann og Mannlíf hringdi hann líka eftir viðtalið við Sigga Hakkara og þá segir hann að sjálfsögðu ég ætla ekki að tjá mig málið og svo stöddu á meðan að það í rannsókn hjá lögreglunni á Suðurlandi það eins og ég segi mjög heppilegt að leyfa málinu bara kælast það hins vegar eins og ég sagði ég er búin að vera aðeins að hringja nokkuð símtöl og mér heyrist að það sé alveg ljóst að Jón Óttar Ólafsson sé að fara að kæra sérstakann saksóknara fyrir að hafa á sínum tíma reynt að koma honum í fangelsi með, því að má segja fölskum ásökunum þannig að þetta mál klálega að fara að vinda upp á sig það var reyndar áhugavert í tengslum við þetta þá var frétt daginn sem að sagði frá því að forstjóri Persónuverndar hefði aldrei séð annað eins hér á landi og hún útiloki ekki að hefja frumkvæðisrannsókn á umfangsmikilli njósna aðgerð sem eitt ríkasti maður landsins stóð fyrir. Þetta litið svo alvarlegum augum að forstjóri Persónuverndar ætlar bara að hendast í frumkvæðisrannsókn og það er áhugavert. Helga segir ekki útilokað að Persónuvernd hefur frumkvæðisrannsókn. Það sé útlit fyrir að meira en persónulega verndarlög hafi verið brotin. Það þarf að skoða reglur mögulegt brot í opinberu starfi, friðhelgi einkalífs út af fyrir sig. Þetta stærra brot en persónuverndarbrot, það eitthvað sem þarf að skoða og svo þarf að skoða fyrningu líka. En í framhaldi af öllum þessum fréttum af ótrúlegum starfsháttum lögregluyfirvalda við rannsóknir og leka á upplýsingum stórmerkilegt að sjá að Persónuvernd ætli að láta málið til sín taka og hefja rannsókn á lögregluembættum og bæði héraðs og ríkissaksóknara. Broadcast mun fylgjast af áhuga með þeirri rannsókn og hvað út úr þeim kemur, enda augljóslega mjög brýnt mál hér á ferðinni. Þetta greinilega nokkur vatnaskil í starfsemi Persónuverndar því tilhneigingin hingað til virðist fremur hafa verið að einbeita sér að smærri málum eins og sjónsviði dýrasíma og spurningalistum í vísindaransóknum. En að skila auðu þegar að alvöru persónuverndavá hefur legið fyrir dyrum. Skemmst að minnast að fyrir örfáum misserum kom það upp að allir starfsmenn lyfjabúða gátu skoðað alla lyfseðla sem landsmenn áttu ósótta í lyfjagátt án þess að nokkur leið var að fylgjast með því hver væri að fletta upp hverjum og í hvaða tilgangi. Þetta ekki bara fræðilegt dæmi því eins og Broadcast og nútíminn fjölluðum komst það upp að tiltekinn starfsmaður lyfjabúðar flett upp tugum fólks yfir langan tíma í ólöglegum tilgangi.
Þarna varum að ræða alvarlegt lögbrot sem þung refsing liggur við, en ekkert var brugðist við þeim þætti málsins og málinu lokað án viðbragða haustið 2023. Eins og kom fram í svörum persónuverndar til nútímans í fyrra var málið þó upplýst varðandi hlut tiltekins geranda. Það mál var einnig kært til lögreglu, en þeirri rannsókn var líka hætt haustið 2023. Þegar nútíminn leitaði skýringa á því hjá lögreglu var svarið að ekki hefði tekist að upplýsa hvaða gerandi hefði átt í hlut. Furðulegt svar, svo ekki sé meira sagt, í ljósi þeirra upplýsingar sem bárust frá persónuvernd, sem voru meðal annars að atferli gerandans hefði náðst á öryggismyndavél. Í raun mjög erfitt að sjá að svör lögreglu hafi verið sannleikanum samkvæm. Þetta hefur satt að segja verið að böglast dálítið fyrir mér. En í ljósi alls þess sem að koma fram núna, spyr maður sig einfallega, hvað eiginlega í gangi? Þetta mjög sérstakt. Að persónuvernd viljist handvelja bara hvaða mál hún taki upp og svona alvarleg brot geta bara farið undir radarinn. Jafnvel þó að það sé búið að upplýsa málið nánast með því að sýna með eftirlitsmyndaölum hver var að verki. Það var bara málið látið niður falla og ekkert í því gert. En við auðvitað erum spenntir fyrir starfsemi persónuverndar og viljum sjá hvað kemur út úr þessum rannsóknum á PPP-málunum eðlilega. En það verður að segjast eins og að maður ekki beint, þetta ekki beint traustvekjandi, einhvern veginn allt saman, öll þessi vinnubrögð. Og það virðist vera rík tilhneiging hjá þessum yfirvöldum að sópa undir teppi því sem óþægilegt fyrir kerfið. Kæru vinir, takk fyrir að horfa á stuttbrot úr Harmageddon. Við minnum á að það kostar ekkert að brosa og það kostar heldur ekkert að subscribe hérna á YouTube-brásun okkar. En ef þú vilt sjá þáttinn í fullri lengd þá ferðu á broadcast.is og nærðir í áskrift. Takk fyrir.